Ити сарданан күндү көрөөччүлэр эпииргэ саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Ыытааччы мин Сардаана Худогизова диэн буолабын. Отон түҥ былыргаттан биһиги сахалар уустарга ураты сыһыаннаахпыт, дириҥник ытыктыыбыт, сүгүрүйэбит. Онон аныгы сайдыылаах олоххо билиҥҥи уустар бэйэлэрин мастарыскыайдарыгар, уһанар сирдэригэр олох хаамытынан арааһы барытын оҥороллор, маһы хаамтараллар, тилиннэрэллэр, тимири ыллаталлар да диэххэ сөп. Ол холобурунан биһиги бүгүн куораппыт биир уһугар мастарыскайга кэлэн турабыт. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа, ыалдьыппыт Валерий Давыдов. Үтүө сарсыарданан, Валерий! Үтүө сарсыарданан буолуохтун. Валерий, аха, Валерий, көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан кылгастык билиһиннэриэххэ. Валерий Давыдов диэн буолабын. Чурапчы улууһуттан сылдьабын. Үрүҥ Күөл Хадаар нэһилиэгиттэн сылдьабын. Аха. Валерий ураты дьарыктаах дии. Бэйэн дьарыгын туһунан эмиэ кылгас кэпсиэххэ. Оннотон бүгүҥҥү биэриибитигэр сиһилии кэпсэтиэхпит буоллаа дии. Оннук оннук. Ата мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн уһанабын. Ону маны оҥорооччубун кыра сылдьан кружокка сылдьааччыбын үчүгэй баайы оскуола сылдьан ким диэн малая механизация диэн кружоктаах эбит. Адамов Михаил Николаевич диэн руководителлаахпыт. Кини үөрэтэн такайан дии курдук. Выставкаларга кыттааччыбыт. Чурапчыга бастаан туох оҥорбуппут үс көлүөһэлээх билисибиэт. Онон оҥорон баран миэстэлэһэн Дьокуускайга киирэн кыттан иннээн оттон оннук курдук. Оннуттан оннук эрэ буолбакка туох чугас дьоммуттан им бэриллибитэ буолуо. Оннук туох это буолуо диэн бутах онну диэн этэбин булла. Убайдарым аҕабыттан аҕалаан убайдарым бары ону маны илиилэринэн оҥороллор, тимиринэн уһаналлар. Ону курдук оттон мин эмиэттэн бэйэм тугу хатыырбынан дьарыгырабын. Аха, көрөөччүлэрбитигэр отон билиһиннэриэххэ Валерий Давыдов бэйэтэ эт эттиир аппарат оҥороҕун дии. Аха, эт эттиир аппарат отон мин хайдара ханаабар хантан эрэ ыраахтан кэлэр курдук этэһэп. Ону баара оттон манна бэйэбит дьиэбитигэр тэлгэһэбитигэр оҥоһуллар эбит дии. Оннук бэйэбитигэр баар барыта. Дьэ тохтон хаҕаламмытай? Аан бастаан оттон станок бу этэрбэтэри аҕам оҥорор урут. Оҥорооччу. Бэйэтэ оҥорон мети онтон мантан хомуйан мотор хомуйан, запчас хомуйан оҥорооччу. Онтон биирдин бэйэбит оҥорбуппут. Бэйэбитигэр оҥорон бу онтон хаҕаламмыта. Онтугайбыт күн бүгүҥҥэ үлэлии турар дойдубар дьоммор. Вот. Көрөөччүлэргэ көрдөрүөххэ аппарааппыт бу турар. Ди? Аха, маннык маннык буолар. Станок. Ленточный станок для распиловки мяса диэн бу. Ага. Бу ула барыта бэйэне бэйэ илиитинэн оҥоһуллар сваркаланар сварка үлэтэ барыта. Онно запчастара уллана массыына кэнэ двигателэ однофазный 220-лээх олута 220 бытовой туохха сетка холбонор уотка онно бу көрөргө курдук туохтара барабаннары утуралар массыына запчааһа бата краскаланар упорный подшипник уоллара бу туга привода уллана ременной за счет этого ременной бу туга ведущий шкив кыра болар буолла улахан туга основное рабочая чоно били күүһэ улаатар диэби курдук. Станок күүһэ. Вот оннуттан аан бастаан барыта хадда хаалламмыта диэтэххэ барыта иһин бии туохтаан модернизацияланан истээйи хайдан иһэр кыра оҕус это тугу остуола кыра оҕус онно барыта бу корпуһа мас буолааччы хирэйэ остуолун хирэйэ мас даже бу барабаннара мастан оҥоһуллар да билигин барыта тимиргэ көстө бу бу маннык курдуктарынан маһынан чөчүөн оҥорооччубут маннык бу маһын бэйэҕит оҥорор этигит аа бу маннык курдук бу бастаан бастакы прототиптар булда бастаан то үрдээн үлэлиир биир кини тугун функциятын бэйэтин үлэтин оҥорор толорор диэби курдук ол ати аҕан оҥорбута дуу эбитэр эн бэйэн оҥорбуккун этэҕин дуу Оттон бастаан аҕам оҥордоҕо дии оттон уже бэйэм ылсан киирэн бардаам дьэ маннык оҥорон бардахха хайдах буолуо эбитий диэн но. Онтукам тэһин дьон сэргиир эбит дии санаатым. Отто үрдээҕин диэн хайыллар. Конечно, мас маһанан оҥорор оттон туох туох диэххэ хин биир үйэтэ суох тимир ата тимир биир барыта туох диэби курдук үчүгэй үлэлиир буолар оннук курдук. Оннуттан Туохтан саҕалыыбытый бу холобура станок диэххэ дии. Эт-эттиэр станокпутун саҕаланыыта туохтан саҕаланарый? Оҥорооһуна ийэ. Оҥорооһуна. Оҥорооһуна улаа бастаан материалын суоттааһына хайдах буолуохтааҕа размера, үрдүгэ, моторун мощноһа диэбит курдук. Онно Хыйабайтан барытын суоттаан баран, мээрэйдээн суоттаан баран материалын атлаһан быстала, барыта бысталааһынтан хаҕаланар хим биир. Эмиэ туспа станоктар үлэлииллэр, онно бысталыырга хайыыргаттан биллэн туран тыас, уус, быыл, дии буруо тараа дии курдук. Ол биллэр ол үлэ процеһа улла. Оннук буолаа дии. Аха. Онна центровката манна хаамай туохтара туга бу сылдьар. Бу үөһээҥҥи онно алларааҥҥы бу шкифтара центровката туох устук хоҕус. Точный, более точный үлэ нааданна. Оннааҕата кэм туох хоҕус. Бу остуолун оҥорорго арыйы судургу. Ону то дьон арааһынайдаан этэр бэйэтин баҕатынан хайдах буолуохтааҕый, төһө күүстээх мотору олотторорун, иин бартан бэйэтэ тукту, бэйэлэрин баҕаларынан диэби курдук. Үлэһэр киһини кыттатын маннык маннык буолуохтаах, кини баҕатын баҕа санаатын учуоттааҥҥа тоҥор. Кини баҕа санаатын учуоттаан аха бачча размердаах, бачча бачча размердаах, бачча күүстээх. Бу хаамай бу үрдүгүн иин туттулда дьоннор. Ора бу остуолун херэйиттэн бу үһэ тугар дылы, стойкатыгар дылы. Араас эт баар була холобура кыыл таба, тайах, улахан боруода да ынахтар индиу курдук. Онно анаан дьон баҕатын хас биир киһи биир индивидуальный бары биир тус-туспа хайыллар. Но хим биир бэбэр туох баа булла. Биир стандартаахпын. Бастаан оҥорорго хим биир хуотта да хуотта маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах туох тэтэрээтэ көрдө көр диэби курдук. Онтон билим барыта уже төбөбө баар хас буолта киириэхтээҕэ, хас тимир барара хайдах мотор күүстээх мотор олороро им барыта. Отон холобура үлэһэр киһиҥ баҕа санаатын эттэҕинэ эн кыратык уларытыаххын сөп буоллаа дии. Уларытан эбэтэр стандарт барыта. Уларытыахха сөп. Стандарт в основном стандартынан барар. Сүрүннээн. Онтон хим биир клиент прав буолла. Кини тугу баҕарарынан хайыбыт оҥоробун. Хас сылаахтан хаалаатым диэтигини? Буллана китинчэ сүрбэ ылтан пандемия кэмэтэ. Дьэ пандемия кэмэ элбэҕи баһар. Оннук курдук. Элбэх киһиэхэ. Тон хин биир туохха дэриэбинэҕэ хаһаайыстыбаҕа наадалаах устууга уллаайы. Ону бэйэбитигэр диэн оҥостон баран хин биир ынахтаах сүөһүлээх дьоммутунна элбэтэргэ тэн элбэммит эттэн үчүгэйэ үрдээх буолла. Киһи ылла дааны ылан буһарар ыһаарылыы диэбит курдук. Онно дьон дьон сэҥээрбититтэн тахайаабытым. Дьоҥҥо туһалаах эбит диэммин толкуйга киирбитим. Бу дьонтон хайаатахха туохчахха эби Хин бит дьоҥҥо туһалаах буолла. Били дьоннор хорох өссө бу бэйэбэр туһалааҕынан таһынан өссө дьоҥҥо туһана аҕалабын диэбит курдук. Аны өссө дьону дьарыктаах оҥоро сылдьабын диэххэ диэхпин эмиэ баҕарыахпын. Холобура холтууралыыллар сорох дьону датлаһан баранна манна дьоҥҥо хаччыга этэрбэтэллэр диэбит кыракыйдык дохуот буола булла. Оннук ээ. Килиэп диэбит курдук. Дьоҥҥо көмө, дьоҥҥо көмө, дьон санаата эйигин кынаттаан бу маннык өссө улахан үлэҕэ ыыттаҕа диэбит да. Оннук. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, экраҥҥа көрөр нүөмэргэ эһиги ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Валерий Давыдов эппиттиэҕэ, хоруйдуоҕа эһэт. Барытыгар эппиттиэх. Валерий атын үлэлэтэн көрөбүт да. Хайдах үлэлиирин? Үлэлэтэн көрөн, аха. Бу 220 тугунан уотунан үлэлиир. Билин розетка холбуохпут. Удлинительга. Эн манна электрик эмиэ буолар эбиккин. Манна манна барыта сварщик, электрик, уус, тимир ууһа диэбит курдук. Онно манна техника безопасности батын тутуһабыт. Перчатка кэтэбит. Хайаан даҕаны Toyota бу эрбиитэ сүрдээх сытыы, сыыһа-халты тутуннаха киһи илиитин эчэтэр, эчэтиэн сөп. Хэп маннык тойохха онтон ыламмыт бу туохпутугар угабыт. Ой, ой, ой. Станокпутугар угабыт, маннык киирэр һэ. Бу киирдэ. Оттон көрө олорор көрөөччүлэр һэм би маннык станогу кытта һэм би билсүүкүп болу, көрбөтөх киирдиэн хоох болуохтаах. Сөп. Онно күлүүһүнэн бу үөһэ өттүн ана бу таттарара бу сылдьар эрбиитин таттарара Ону бэйэбит туохпутунан ордук эрийэбит. Үөһэ тахсан биэрэр. Үөһэ тахсан биэрэр натяжение пилы болар. Аны бу эрийэн көрөбүт. Онно карата көссүбүйдэ. Манна курдук контрольнай. Онно манна тардыылаан көрөбүт. Манна курдук гитара струнатын курдук манна тыаһыахтаах тыаһыахтаах чиккэйэр диэби курдук. Чиккэтэн биэрэ. Чиккэтэн биэрэбит. Сытыы да сытыы эрбии, Сытыы да сытыы. Комплегар биир эрбии киирэр да? Комплегар стандартыгар биир эрбии киирэр. А так туохха Бэдрэп төрөп бахтайбан киэбэн биэрээччи. Ото сыппыыр түгэнигэр хайдах гыналларый? Сыппыыр түгэнигэр була кини хайыр уже одноразовый. Биирдэ эрэ туттуллар. Сытыла сытыыламма диэн. Тоорохто хатылыыллар быһалаах вручную эрдэ үйэтин уһатан диэби курдук. Аха, ото холобура бу маны төһөр туһанабыный бу эрбиини? Бу эрбии буллаҕына холобура дьон кэпсээниттэн уонча сүөһүгэ барар диэн где-то где-то уон иһинэн барыан хөпкө туһаннахтарына хайдах туһанаргыттан иһин биир уҥуоҕу наар уҥуоҕа курут уҥуоҕа эрбэттэххинэ түргэнник хыппыан сөп вот оннук курдук онно туох туга этиэхпиний хаппахтыыбыт сабабыт хаппахтыыбыт сабабыт барыта Холбонно сөп. Оннуттан билин тухтаан көрүп, холбоон көрөбүт бу. Бастакы запуск барда. Дьэ. Маннык курдук үлэлиир. Эт баар буолар эт эрбэтэн көрөйүппүт дии. Эт баар буолар эт эрбэтэн көрөйүтүбүт билин хомуйу иһин сезон буота. Ол иһин туох баарынан мас эрбэтэн көрөбүт. Холобура маннык Сипиннигэс гына. Дьэ, бу хиппиннигэс гына буһан кэбистим. Аха, бу итинник курдук хаддах баарын быһыхаабата, конечно, эрэнэн. Эрэнэн, аха. Эрэнэн. Отут мас быһар устурустан туох уратылааҕый? Бу мас быһар Мас, бу этэргэ дылы именно эткэ эрэ буолбатах. Олора уһанар дьоннор, маһынан уһанар дьоннор тутталларыгар олох эмиэ туһалаах тэрил. Ол эрээри били Холобура бу тугу эрбиитэ бу хинньигэс буолан били олоппос оҥоруллар дии. Маннык кэннигэр кэдэриилээх олоппос оҥорорго иин оннугу оҥорорго иин олох оһуобай. Туоттааттаах. Аа, маннык хайдах баҕараргынан халайаҕын буолар. Хайдах баҕараргынан аха. Тоно манна эрбиитэ бу сүрбэ миллиметрдээх олорор туга кэтитэ кэтитэ. Уһуна улана туга длина. Пилы 198 сантиметр. Кэтитэ 100 миллиметр. 16-лаах диэн эмиэ баар. Иннигээс. Ол оннугунан холобура маска табыгастаах оҕус. Бу эрбиитэ туох материал буоларый? Эрбиитэ улаттан бу туох нержавеющий сталь кытаанах туохтан. Наһаа кытаанах ботах наһаа мунаас ботах материалтан оҥоһуллар бөҕө оҕус. Эмиэ бэйэн оҥороҕун дебат да? Э, бу Хакастан ылыбыт барыта. Хакастан дии. Хакастан. Оччоҕуна бу манна Хакастан ыллыбыта бу эрбиитэ уонна холобура эн бу маны сваркалаан оҥороҕун буоллаа дии. Бу бана барытын сваркалаан оҥоробут. Хеп эрбиитин эрэ оччоҕуна. Эрбиитин атылаһан ылабыт, моторун атылаһабыт, онно те запчастарын. Бу туохтара барабаннара бата массыына запчаһыттан оҥоһуллар бу. Тормозной барабантан оҥоһуллар. Токарнай станокка чочуйуллан биэрэр. Уонна подремень фаз оҥоробут. Уонна бу токарнай үлэ элбэхтэ үлэлиир. Вот. Биир станогу төһөр оҥороҕунуй? Эн бэйэн соҕотох оҥороҕун дуу? Мин бэйэм соҕотох оҥоробун, ата биир станок туох Бэйэм этэрбинэн оттон расчеттуурбунан уонча хонук диибин. Хэп. Ну, хороор уһун, хэп хороор эдде туга барыта баар буллан аҕыйах хонугунан бүтэр холобура. Биир именно биир станок. Онтон ити тугун двигателин ол хакаста именно киһи сүрбэлээҕи хакастаан ылыбыт онно ол иһин онно кыратык бириэмэ тардыллан биэрэр. Элбэх пая хакас киирэр кэмнээҕэ им буолуо дебат та. Аха. Эрдеттен оттон хакастанан үлэнэн Эрдеттен оннук ха бу сайыҥҥы бириэмэҕэ оҥоробут. Оннуттан хүрүннээн кыһын сезоҥҥа күһүн киирэр. Күһүн кыһын. Көрөөччүлэрбит хэҥэрбиттэр, ураты дьарыктаах диэн хайҕаабыттар, эйиэхэ махтал тылларын ыыппыттар. Махтал эйиэхэ эмиэ. Оннотон терпениҥ нөмерин, биллэрин курдук терпениҥ нөмерин көрдөөбүттэр. Хэҥэрэр киһи оннук бөҕө буллаа дии. Оннук буллаа дии. Хорнуохутун хэп билин аҕыс 9 14 262 34 26. 262 34 26. Эрийэн кэлин, суруйун, барытын кэпсиэм, быһааран биэриэм, хайдаҕын сиһилии оннук. Вот эти сезоннай диэтиҥ дии. Холобур кэмнээх буолла. Кэмнээх. Бу аппарааппыт үлэлиир эмиэ кэмнээх. Аппарааппыт эмиэ үлэлиир кэмнээх, но ону эмиэ хайыахха эмиэ сөп холобура ти уһанан хайаан оннук маннык элбэх буолла. Универсальный биир. Именно кэрэйим бута. Дьонуттан туохтаахта тутулуктаах. Ким ким эрэ этэрэ биир, ким эрэ уһанар, барытыгар туттар оннук курдук. Оннук буолла дии. Универсальный хоҕус станок диэххэ. Универсальный хоҕус, аха. Туохха барытыгар. Ону өссө хин биир өссө хайыннара турухханада туох туох ону уна хаҥаны эбиэххэ наада биир бииргэ олорбоппут баран иһэбит индии хоту диэн буолар оннук курдук Аха, уна үлэһэр киһи кээмэйин, баҕа санаатын барытын учуоттаан Валерий оҥорор. Онтон аха, хайдах холобура мин бу үлэстим эйиэхэ. Уонна хайдах тиэйэн илдьэ барабыный? Бачча улахан аппарат. Улууска. Чугастыы чугастыы улуустарга доставкалаах доставкалааччыбын. Доставкалаа чугастыы. Бу куорат иһинэн, Дьокуускай куорат иһинэн онно чугастыы оройуоҥҥа доставка баар бу доставкалыыбын. Оттон блин аныгы үйэ буллаттан такси туох баар дьон бэйэтэ эмиэ Ото таксилар да бачча улахан. Такси ылан булла. Таах ылыллар спокойно. Онтон холобура тиийэн туруорабын, бэйэм дэбигис туруорабын да, судургу да туруорута. Туруорааһын олох судургу. Этэггэлы сахалыы-махалыы токкуйдаах диэххэ Аҕайах манна бу туга разборнай, ана хэп көтөрүллэр. Стойката онна икки болтанан эриллэр бу. 17-лээх күлүүһүнэн эриллэр. Оны үһүөрдүн даҕаны бу бастаан эрбиитин устан баран бу икки болтаны үһүөрэн баран туруллан кэлэр араазы. Э? Онна транспортировката тиэйэргэ холоро мотору яһанна моторун устабыт онна массыына тиийэн биэбит. Хам тардам да барар. Аха, самай сүрүнэ то бу аппарата буоллаҕа дии. Оттон мин Самай рабочая бу турар. Аха, бу остуолу мин оҥорор кыахтаах буоллахпына остуолун ылымыахпын сөп. Ду эбэтэр Оннук эмиэ оннук эмиэ түгэннэр бааллар. Дьон арааһынайдаах мантыкатын эрэ оҥорон биэриэн до. Баһаалыста оҥорон биэрэбин. Моторун олордон, хирэйин даже бэйэлэр оҥорор эмиэ дьоннор бааллар. А то ол эрээр маннык быһыахпын наада. Хо, тым, маннык, аха, тым маны бэйэлэрэ абаҕаларынан, хайдах хатыылларынан оҥостуллар. Эбэтэр маннык остуол, бу, бу хирэйин кыра гына маннык. Онно эбэн биэрэллэр бэйэлэрэ. Эбэтэр оннук буолуо. Бу для удобства буолла. Туттарга хайыга, маны улахан эти полутушаны ылан уран баан спокойно анньаа. Урукку кэмнэргэ мас диэтиҥ дии, урукку кэмнэргэ мас Ата бу анныта, хирэйин анныта бу үһәттэ маннык лииһинэн бүрүллэ гама аллараттан мас болар этэ. Билим була бата туох да мас суох мана бата тимир. Аха. Бу холобура эн кэмнээх диэтин оҥоһуу. Онтон атын кэмҥэ эн тугунан дьарыктанаҕыный? Атын кэмҥэ һин бир онно манан эрэ тохтообо тохтообо Мангал сезона бар. Мангаллары оҥоробут. Ворота ворота оҥоробут. Тыһыварка үлэтэ туга хуох. Хааччаҕа хуох. Хааччаҕа хуох. Хааччаҕа хуох. Хаһан баарар, ханна баарар һин бир сварка үлэтэ дэлэй булда. Эн сварщик идэлээххин да бэйэн? Бэйэм сварщик идэм хуох самоучкабын, но хөбүлүүбүн самар сваркалыырбын. Бэйэм буллаанаттан аан бастаан тугунан үөрэннэм ди. Били электродуговой электродунан простой сварканан кыра сылдьан оҕо сылдьан мотоциклларбын дьэ сваркалаан билэр этиу харахпытын хиэтэ-хиэтэ зайчик хаптым дииллэ бытта хирийбитин хиэтэ-хиэтэ маска сваркалаан оннук курдук билин булаанаттан ами аныгы үйэ буолан бу маннык курдук аппараттар бааллар бу бу полуавтомат диэн Сваркалыыр. Сваркалыыр, аха, бэйэтэ ол туох гаастаах, углекислота, онно проволока таххар ити тугуттан. Полуавтоматы билбэт киһи диэн эмиэ билин бары билэллэр. Бу удобство удобнай туттарга. Түргэн, тохтолоһу үлэлииргэ үчүгэй. Аха, оннотон билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи үйэҕэ араас материал баар буолан, холобура түргэнник үлэлиигин, урукку баҕаһанааҕын олоххо киллэрэҥҥин, холобура бу сваркалааҥҥын мангал оҥороҕун. Оннук курдук. Билигин эмиэ хакаас үлэһэллэр буоллаа дии. Манныгы аха туттуллар. Арааһынай мангалы хакаастыллара буолуо билин. Арааһынай мангалы. Сону таһынан бу кубаннай Тухтуру оҥоробу. Яна билинне фото барылы көрдөрүү түбүттэн. Вороталары чан элбэх үлэ элбэх. Хас биирдии киһи хайдах фантазиялааҕынан, хайдах баҕалааҕынан хайдах баҕалааҕынан арааһынай оҥоһуктары оҥороро буолуо диэбит да. Отон хакаастаһара буолуо диэбит да. Оннук. Онтон тимиринэн уханаҕын. Онтон маһынан билигин? Маһынан билигин билигин маһынан пока ухаммаппын. То уһанааччыбын. Урут эрдэ уһанар этим. Тыкаралаан, наһаа күүскэ буотах. Хүрүннэн тимиринэн була. Сварка. Тимири тугун иһин ордороҕунуй мастан? Холобура маһы арыы кыратык ылсабын диэтин дии. Тимирин буллана хүддэ шуй материал. Туох оҥорорго били маһын булла холобура бу сыыһа быстын бүттэ. Бу мас быраҕыллар диэби курдук да. Онтон тимирин буллаана эн сыыһа да бус хапхаан биэрэҕин диэби курдук. Бүттэ онно шлифовкалаатын да туохта биллибэт. Пластилин курдук. Тугу баран урукка мантан тимириттэн. Ото маһаҥ онно бэйэтэ маннык тыыннаах дииллэр дии. Бэйэтэ тыыннаах кини хайдары табыллар кэмнээх. Табыллар кэмнээх. Туохха барытыгар оннук. Тимиргэ эмиэ оннук холобура. Хаддах настырыанньалаах уһуктаргыттан кэлэргиттэн эмиэ барытын иһин биир тутулуктаах диэбиккит. Оннук оттон наһаа үчүгэй диэбит да сатабыллаах киһи барытын хатыыр. Оннук Баҕардахпына маска көһөбүн бүгүн. Оннук да буолуо. Баҕардахпына бүгүн тимиринэн уһаныам. Оннук. Дии. Көрөөччүлэргэ оттон биэриибит түмүктэнэн эрэр. Онон бэйэн эҕэрдэҕин ыытыаххын сөп. Баҕанаҕын ыытыаххын сөп. Чугас дьоммор, ийэбэр, аҕабар, эдьиийдэрбэр, бырааттарбар, балыстарбар барыгытыгар бу үүммүт онон онно доҕотторбор миигин билбит дьоҥҥо онно бүтүн бу сахам сирин дьонугар барыларыгар. Күөх маай бу кэлбитинэн маай бырааһынньыктара Кыайыы 80 сыла үүнэринэн ити истин эҕэрдэ олохтон доруобай буолун, чэгиэн буолун, дьоллоох олохтоох буолун, үлэлээн-хамнаан диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ, үлэ үлэлээн-хамнаан, үлэ ыйабылаайы биһиги дьэ кыстыкпытын этэҥҥэ туорааммыт, билигин наһаа үчүгэй салгыҥҥа сылдьаммыт элбэҕи үлэлиэххэ, хамныахха, оннотон күндү көрөөччүлэр саха сатаабатаҕа диэн оттон мээнэҕэ кырдьык этиллибэт, эһиги бу биэрииттэн хайаан даҕаны тугу эрэ туһаммыккыт буолуо диэммит эрэнэбит. Аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри. Аха, аппарааппытын үсэ, аха.